Subhanahu wa ta'ala. Kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Risalah Al-Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada sifat Allah Subhanahu wa ta'ala adalah mukhalafatuhu lil hawadith. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak sama dengan makhluknya. Maka apa yang ada pada makhluk wajib kita menafikan bagi Allah, sebab Allah tidak sama. Ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah tidak sama dengan sesuatu, dan Allah Maha melihat, Maha mendengar. Jadi pengajian kita yang lepas, kita membicarakan tentang kewajipan menafikan apa yang ada pada makhluk. Kita membicarakan tentang makhluk yang mengambil tempat, Allah tidak mengambil tempat. Makhluk berkait dengan zaman, Allah tidak berkait dengan zaman. Bahkan zaman adalah ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Masa adalah ciptaan Allah. Kita berkait dengan masa. Ada daripada kita umur 40 tahun 50 tahun, kita berkait ini dengan masa. Bahkan masa ini ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yang menciptakan langit dan bumi. Allah Subhanahu wa ta'ala yang menciptakan pergerakan bumi, yang mana dengannya dapat kita siang dan malam. Bagaimana kita mendapati 24 jam? Ini adalah daripada pergerakan bumi. Apabila datangnya siang dan malam, lahirnya masa. Maka siang dan malam adalah ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti mana Allah mengatakan, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yani Allah mengatakan dalam ciptaan, yakni siang dan malam, langit dan bumi adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala berkait yakni dengan masa. Allah tidak berkait dengan masa. Sama juga ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala mengambil tempat. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengambil tempat. Apa sebabnya? Yani tempat ciptaan makhluk. Mustahil yani Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan sesuatu dan dia mengambil tempat pada sesuatu yang dia sendiri menciptakan. Maka tiap-tiap yani ciptaan yani ada permulaan. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak ada permulaan. Ciptaan yani berbadan, Allah tidak berbadan. Allah tidak berjisim. Allah tidak mengambil tempat. Allah tidak berkait ini dengan zaman. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak ada had baginya. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala juga dia tidak terikat ini kepada arah. Kita tidak boleh mengatakan ini Allah ini berada di atas ataupun di bawah ataupun di tengah ataupun di tepi, di kanan. Ya, ini semua adalah daripada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi berkenaan dengan mukhalafatul hawadith, kita mengatakan Allah tidak sama ini dengan al-hawadith, yakni ciptaan. Dan ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, walam yakun lahu kufuwan ahad. Kana Allah walam yakun ma'hu syai'. Nabi SAW bersabda dalam hadis Al-Bukhari, Allah Subhanahu wa ta'ala wujud dan tidak ada perkara yang wujud bersama Allah. Dan tidak ada perkara yang sama ini dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang disebutkan oleh penulis. Beliau mengatakan wala misla lahu. Tidak ada misal bagi Allah, yakni tidak ada sekutu baginya. Tidak ada Tuhan ini seperti Allah Subhanahu wa ta'ala dalam segi zat, dalam segi sifatnya, dan juga dalam segi perbuatannya. Maka kita sebagai seorang muslim wajib kita menafikan. Wajib kita menafikan apa yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa ta'ala.
Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Yani akhir sekali penulis menukilkan ayat ini. Apakah dalilnya? Dalilnya adalah Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala mengatakan Allah tidak sama ini dengan syai'. Syai' adalah segala yang selain Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah ini sekali-kali tidak disamakan ini dengan yang ini selainnya. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik. Selepas itu penulis mengatakan khalaqas samawati wal ard. Allah menciptakan langit-langit dan bumi. Segala-galanya yang kita lihat dan tidak lihat daripada makhluk adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Yani Allah menzahirkan segala-galanya daripada ketiadaan kepada wujud. Ini adalah daripada kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat banyak ayat-ayat dalam Al-Quran Allah menceritakan tentang ciptaannya. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Tidakkah kamu lihat yang ini kepada unta bagaimana ia diciptakan? Tidakkah kamu lihat yang ini kepada gunung bagaimana ia dipasakkan? Tidakkah kamu lihat yang ini kepada langit bagaimana yang ini ia didirikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Apa sebabnya? Sebab bila kita lihat ini kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala, ciptaan Allah ini ada daripada kesan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Lihat ini bagaimana Allah menciptakan unta. Bagaimana yang di binatang ini seperti unta, dia boleh store water dalam dia punya ham. Masya-Allah. Ini adalah perkara yang luar biasa. Banyak binatang-binatang yang diciptakan oleh Allah, unta berbeza sedikit. Kebanyakan yang di binatang mereka tidak boleh store water. Tetapi unta ini Allah menciptakannya sesuai dengan padang pasir. Sebab di padang pasir ini air susah nak dicari. Allah Subhanahu wa taala menciptakan sesuatu makhluk yang boleh berkhidmat kepada manusia. Sebab manusia berhajat berjalan musafir di padang pasir. Dulu dan juga sekarang. Lebih-lebih lagi zaman dahulu, belum lagi ada kenderaan ini dan sebagainya. Maka mereka melintasi yang di padang pasir 2 bulan. Masya Allah, yang di binatang seperti unta dapat yang ni store yang ni water di dalam badannya. Begitu juga yang ni tentang bulu matanya. Bulu mata unta ini berbeza dengan binatang-binatang yang lain. Kita manusia kalau kita kena sandstorm, Masya Allah, yang ni kita nak kena tutup. Tetapi unta ini dia boleh terus, ini steady, dia boleh berjalan. Apa sebabnya? Sebab ini bulu matanya macam-macam layer dia. Jadi hatta pasir yang terlalu halus dapat dipertahankan oleh mata yang ni bulu unta. Ini adalah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang menciptakan? Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang memberikan kelebihan ini kepada unta? Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita lihat kepada makhluk, kita dapat memahami kebesaran yakni yang menciptakannya. Jadi itu sebab Al-Quran kita lihat beratus-ratus ayat menerangkan kepada kita daripada jalan kita memahami Allah Subhanahu wa taala, daripada cara kita meningkatkan keimanan adalah kita merenungkan ciptaan. Ini adalah daripada kesan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka penulis mengatakan Allah menciptakan langit-langit dan bumi. Wa khalaqal mauta wal haya. Allah yang menciptakan kematian dan kehidupan. Yakni manusia kita ini diciptakan oleh Allah dan Allah yang menentukan bila kita diciptakan dan bila kita akan mati. Berapa lama umur kita? Siapa yang menentukan? Bukan manusia yang menentukan, Allah yang menentukan. Sebab kalau kita yang menentukan, kita pun tidak mengetahui kenapa kita diciptakan dan apa yang ini sebab ini kita diciptakan. Kita mendapati bila kita baligh, bila kita yang ini umur yang ini 4-5 tahun, kita sudah yang ini hidup di atas muka bumi. Jadi bukan kita yang menentukan kehidupan kita. Ada yang menentukan. Ada yang menciptakan kita. Kita tidak mampu menciptakan diri kita. Maka Allah Subhanahu wa taala dia yang menciptakan kehidupan dan dia yang menciptakan kematian. Dia yang menentukan bila kita hidup dan dia yang menentukan bila kita akan kembali yakni kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala.
Kita lihat ini berapa ramai manusia-manusia yang diciptakan oleh Allah di timur dan di barat. Berapa ramai manusia yang mati. Berapa ramai yang ini manusia yang dilahirkan. Ini semua adalah daripada tanda kebesaran Allah. Jadi seorang mukmin, kita lihat ini kepada tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak lihat perkara-perkara yang berlaku seperti biasa, tapi kita lihat bagaimana Allah yang menciptakan. Bila kita lihat ini kepada hujan, kita lihat bagaimana Allah menurunkan hujan dan menciptakan awan. Kita berada pada waktu siang, kita lihat bagaimana Allah yang menciptakan siang. Sekejap lagi kita masuk kepada waktu malam, bagaimana Allah menciptakan malam. Kita makan makanan, bagaimana Allah menciptakan makanan yang kita makan. Daripada beras, kepada daging, kepada sayur, kepada lauk pauk. Allah yang ini menciptakan segala-galanya. Ini adalah nikmat daripada Allah, supaya kita bersyukur. Dan kita mengingatkan diri kita akan kepentingan kita mengenal Allah dan melaksanakan perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Itu adalah daripada tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu penulis mengatakan wa ta'ata wal ma'siyata. Yani Allah menciptakan kehidupan, menciptakan kematian. Selepas itu dia mengatakan Allah yang menciptakan ketaatan dan maksiat. Yang ini pula nak kena syarah lebih sikit. Ini ada susah sikit. Kita mengatakan Allah menciptakan segala-galanya. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan langit dan bumi. Allah menciptakan kematian dan kehidupan. Dan juga Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan ketaatan. Apakah maksudnya Allah menciptakan ketaatan? Kita melaksanakan ketaatan seperti solat. Solat adalah misal ketaatan. Kita melaksanakan solat ini kenapa? Sebab Allah perintahkan kita untuk kita melakukan solat. Maka apabila kita melakukan salat, kita telah melaksanakan satu ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini penulis ini mengatakan ketaatan adalah ciptaan Allah. Bagaimana? Dia adalah begini. Perbuatan kita adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kesemuanya. Apabila kita berjalan, apabila kita berlari, apabila kita duduk, siapakah yang menciptakan perbuatan kita? Ini soalan. Jawapannya adalah Allah. Yang ini kita datang ke Masjid Khalid. Tadi kita berada di rumah. Ada sebagian daripada kita berada di tempat kerja sebagai misal. Kalau kita menanyakan soalan bagaimana kita dapat datang ini ke Masjid Khalid, bagaimana? Jawapannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan perbuatan di dalam diri kita yang mana dengannya dapat kita datang ke Masjid Khalid. Kita jalan 100 meter tadi daripada rumah di Hegot misalnya. Kita jalan sampai ini ke masjid. Taib, kekuatan yang ini berjalan ini, daripada mana kita mendapatinya? Allah yang menciptakan perjalanan kita. Allah Subhanahu Wa Taala dia yang memberikan kepada kita kekuatan. Dia yang menciptakan perbuatan kita. Maka perjalanan kita ke Masjid Khalid adalah ketaatan ke bukan ketaatan? Ketaatan. Nabi SAW yang dimanifatkan ia sebagai ibadah. Sebab tiap-tiap langkah Allah akan memberikan pahala. Betul ke tidak? Yani kita kalau keluar rumah dengan niat fi sabilillah, niat yani untuk mendekatkan diri kepada Allah, maka tiap-tiap langkah Allah akan memberikan pahala. Jadi kita mengambil wuduk di masjid tadi dan kita niat nak datang ke Masjid Khalid, nak menunaikan solat zuhur berjemaah. Kita pasang niat ini di rumah, betul ke tidak? Kita niat, azam. Jadi kita pun mengambil wuduk dan kita keluar rumah. Maka perbuatan kita berjalan ini ke Masjid Khalid adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ia penulis mengatakan ketaatan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang menciptakan perbuatan kita. Kita sampai yang ini ke Masjid Khalid dan kita melakukan salat. Adakah salat yang ini ciptaan Allah? Ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ini perbuatan melakukan salat, ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini kita mengatakan semua perbuatan manusia, ini hanya misal, tapi semua perbuatan manusia ada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya manusia tidak ada kuasa sama sekali.
Ini cara kita faham yang ni, la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan kuasa melainkan daripada siapa? Daripada Allah. Manusia ada kuasa ke tidak ada kuasa? Tidak ada kuasa. Hakikatnya tidak ada. Tapi bagaimana kita dapat berjalan dan berlari dan datang dan pergi? Bagaimana? Allah yang memberikan kepada kita kekuatannya dan Allah yang menciptakan perbuatannya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita pahala atas keazaman kita dan niat kita untuk melaksanakan ketaatan. Maka manusia tidak dipaksa. Di sini pula kita tidak boleh salah faham. Jangan kita menyangkakan Allah menciptakan perbuatan saya, maksudnya saya dipaksa. Tidak. Awak ada pilihan. Kita ada pilihan sama ada nak datang Masjid Khalid ke tak mau datang Masjid Khalid. Ada pilihan, betul ke tidak? Tadi kita di rumah, mungkin ada jemaah misalan pada awalnya misalan dia mengatakan hari ini mungkin tak sempat. Hari ini saya nak salat jemaah Zuhur di rumah saya. Tapi kalau ada kesempatan mungkin saya pergi ke Masjid Khalid. Mungkin. Tetapi apabila tiba yang ni masanya kita memasangkan niat, nampaknya saya nak pergi ke Masjid Khalid, saya mau pergi. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita ganjaran atas apa? Kita niat yang ni untuk datang ke Masjid Khalid. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan perbuatan dapat kita datang ke Masjid Khalid, dan Allah memberikan kepada kita pahala atas perbuatan ini walaupun ia ciptaan Allah. Sebab asalnya kita yang ni niat yang ni untuk datang, kita berazam, kita meletakkan pilihan untuk melaksanakan ketaatan, maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita pahalanya. Dan ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amalan berdasarkan dengan apa ya jemaah? Amalan yang berdasarkan dengan niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan bagi tiap-tiap yang manusia, pahalanya berdasarkan dengan apa yang dia niatkan. Maka niat kita dia adalah cermin bagi amalan kita. Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan segala-galanya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita ganjaran berdasarkan dengan pilihan kita. Jadi di sini penulis ini mengatakan Allah menciptakan at-ta'ah. Dia yang menciptakan ketaatan. Jadi saya harap kita dapat faham insya-Allah taala. Disebabkan masa pada hari ini saya berhenti di sini saja. Dan kita akan sambung pada pengajian kita yang akan datang. Yang tiap-tiap minggu kita baca kitab ini 15 minit. Tetapi kalau sekiranya ada jemaah yang ada soalan, boleh tanya sekarang, tidak ada masalah. Kalau ada yang kurang faham, minggu depan insya-Allah kita seperti biasa saya akan murajaah sekali lagi. Sebab perkara ini saya tahu dia memerlukan nak kena belajar benda ini. Kadang-kadang yang ini kita memerlukan masa sedikit untuk kita merenungkan dan kita memahami. Sebab ada perkara dalam Islam tak begitu mudah. Ia memerlukan kepada syarah dan kefahaman. Ada perkara dalam Islam senang, 1 minit kita dah boleh faham. Tapi ada perkara yang ni masya-Allah, yang ni makan yang ni bulan untuk kita nak memahami, dan ini adalah perkara yang biasa. Jadi apa yang saya syarahkan ini berdasarkan dengan pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pendapat yang ni ulama-ulama kita. Tamam? Yang diwarisi oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah kalau tidak ada soalan, kita berhenti di sini dengan kita membaca suratul Fatihah ila harkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil nasta'in bis-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Rabbana taqabbal minna salatana wa du'ana innaka antas samiul 'alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واتم بصالحات أعمالنا وأجالنا يا الله يا كريم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم يا سلام آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.